Aloha kākou e nā hoa Kula Kāpaki. Mahalo no ko ʻoukou uh hui ʻana mai me mākou uh ʻo Kēhau Pōmaikaʻi a ʻo wau nei ʻo Kawehi. Nui ko mākou hauʻoli uh e launa pū uh ma kēia kelekaʻaʻike e kālele ma luna o um ka Puke Moramona. A no laila, um na Pōmaikaʻi ka mea hoʻokele i ka haʻawina kēia lā. A no laila, e e hoʻomaka kākou me ka leo pule. A no laila, e ʻoluʻolu e Kēhau. Pule no, pule wehe no kākou. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa a ma kēia hālāwai wikiō nei mākou, kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa e ʻākoakoa ana me ka mahalo nui, ka wā e kūkā kamaʻilio ana e pili ana ka pule ma o ʻEnosa. Mahalo nui i um, ka haʻawina e mālama ʻia ana e Pōmaikaʻi e pili ana iā ʻEnosa a me nā haʻawina ola e hoʻopili ʻia ana um, i loko o kēia wā kūkā a o mākou. A mahalo iā ʻoe nā pōmaikaʻi a pau, kēia mau hoa hahai aku iā ʻoe. Um, nui ko mākou Aloha iā ʻoe e ke Akua, a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e mahalo mau ana iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene, mahalo iā ʻoe e Pōmaikaʻi. Mahalo. ʻAe, no laila, hōʻike wau. Oops. Okay. Hiki ke ʻike. Maikaʻi. ʻAe, no laila, um, ʻo kēia ka haʻawina o ka pule o ka lā 15 i ka 21 o ʻApelila. A um, he mau puke kēia, um, nā puke o ʻEnosa a i nā ʻōlelo a Moramona. He ʻehā paha puke. Um, ʻae. Akā, i kēia lā, e ua kālele um, wau ma luna o ka puke mua ʻo ʻEnosa um, a me kēia mau paukū uh, ʻekahi i ka 17. A, a ʻo ka manaʻo nui uh, o kēia haʻawina e lohe a e pane ana ke Akua i koʻu mau pule. No laila, a ʻike kākou he um, moʻolelo uh, nui kēia no ka no ka pule ʻana i ke Akua. Um, he kanaka he hoʻo, mea hoʻohālikelike maikaʻi ʻo ʻEnosa no kākou no ka pule ʻana. No laila, oh, ma, e heluhelu ana kākou i kēlā mau pau, uh, paukū, akā ma mua o kēlā, eia kekahi mau nīnau e uh, noʻonoʻo ai ma ka wā heluhelu. Pehea wau e hoʻokāʻoi ai i koʻu pule ʻana? ʻEā, pehea e ʻoi aku ka maikaʻi, ʻeā? Um, ma o ka ʻike ʻana, ka heluhelu ʻana i kā ʻEnosa hana. A laila, kekahi nīnau, ua paʻē mai paha ka leo o ke Akua i kou wā pule? Um, a e ʻike ana kākou i kēlā, ʻeā, ma um, kēia moʻolelo uh, o ʻEnosa. No laila, e heluhelu kākou. Oh, mai, ʻaʻole hiki ke ʻike. Okay. E heluhelu kākou he um, ka paukū ʻekahi i ka 17. Hiki ke ʻike maikaʻi kēlā a i ʻole e hoʻonui wau? E hoʻonui iki hou aku ke ʻoluʻolu. Pehea kēlā? ʻAe, he kūpono. Mahalo. Hiki nō. Okay, um, no laila, ʻehā paha paukū pākahi? Um, hiki ke hoʻomaka me ʻoe e Kēhau? ʻAe, hiki nō. Ka Buke a ʻEnosa Mokuna ʻEkahi, Paukū ʻEkahi. Aia hoʻi, ua ʻike nō au ʻo ʻEnosa i koʻu makua kāne, he kanaka pono ia, no ka mea, aʻo maila ʻo ia iaʻu ma kāna ʻōlelo iho, a ma ka hoʻopono a me ka hoʻonaʻauao o ka Haku. A e hoʻomaikaʻi mau ʻia ka inoa o koʻu Akua no ia mea. A e haʻi aku nō au iā ʻoukou no ka hākōkō ʻana oʻu i mua o ke Akua, ma mua o ka loaʻa ʻana iaʻu ke kala ʻia o koʻu mau hala. Aia hoʻi, hele akula au e alualu aku i nā holoholona hihiu, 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 ma ka ulu lāʻau, a ʻo nā ʻōlelo aʻu i lohe pinepine ai i kuʻu makua kāne e ʻōlelo ana no ke ola mau loa a me ka hauʻoli o ka poʻe hoʻāno, ua komo loa i loko o kuʻu naʻau. A pōloli aʻela koʻu ʻuhane, a kukuli ihola au i lalo i mua o koʻu mea nāna i hana, a kāhea akula iā ia ma ka noi a me ka pule ikaika, no koʻu ʻuhane iho, a pau loa aʻela ka lā koʻu hea ʻana iā ia, he ʻoiaʻiʻo, a hiki maila ka pō e hoʻokiʻekiʻe mau ana au i koʻu leo i luna. i hiki ai iā ia, i hiki ai ia i nā lani. Mahalo. E Kapehi? A pae maila kekahi leo iaʻu, i ka ʻī ʻana, ʻE ʻEnosa, ua kala ʻia aʻela ʻoe mau hala kou mau hala nou, a e pōmaikaʻi auaneʻi ʻoe. A ua ʻike au ʻo ʻEnosa, ua hiki ʻole i ke Akua ke wahaheʻe, no laila, ua kāhili ʻia aʻela koʻu mau hewa. A i ʻī akula au, E ka Haku, pehea lā ia i hana ʻia ai? A ʻī maila ia iaʻu, No kou manaʻoʻiʻo iā Kristo, ka mea āu i lohe ʻole e ʻē ai ma mua, ʻaʻole hoʻi i ʻike, a e hala ana nā makahiki he nui loa ma mua o kona hōʻike ʻana iā ia iho ma ke kino. No laila, o hele aku, ua ola ʻoe i kou manaʻoʻiʻo. Mahalo. Hello? ʻĀnō, eia kekahi, iaʻu i lohe ai i kēia mau ʻōlelo, hoʻomaka aʻela ka makemake i loko oʻu no ka pōmaikaʻi o koʻu poʻe hoahānau, ʻo ko Nepai poʻe. No laila, ninini akula au i koʻu ʻuhane a pau i ke Akua no lākou. A ʻoiai au e ʻāʻumeʻume ana pēlā ma ka ʻuhane, aia hoʻi, hiki hou maila ka leo o ka Haku i loko o koʻu naʻau i ka ʻī ʻana, E hele nō wau i koʻu poʻe hoahānau e like me ko lākou ikaika ma ka mālama ʻana i kaʻu mau kauoha. Ua hāʻawi aku au i kēia ʻāina iā lākou, a he ʻāina hoʻāno ia, a e hoʻomāinoino ʻole ana au iā ia ke ʻole no ka hana hewa, no laila e hele aku au i i kou poʻe hoahānau me aʻu i ʻōlelo aku ai, a e hoʻohauʻule au i ko lākou mau lawehala me ke kaumaha ma luna o ko lākou mau poʻo iho. A ma hope iho o koʻu lohe ʻana i kēia mau ʻōlelo, hoʻomaka aʻela ka manaʻoʻiʻo oʻu e ʻonipaʻa i ka Haku, a pule akula au iā ia me nā ʻāʻumeʻume lōʻihi no koʻu poʻe hoahānau no ko Lamana poʻe. Eia kekahi, ma hope iho o koʻu pule a hana ʻana me ka ikaika a pau, ʻī maila ka Haku iaʻu, E ʻae aku au iā ʻoe e like me kou makemake no kou manaʻoʻiʻo. ʻĀnō hoʻi, eia nō ka makemake aʻu i makemake aku ai iā ia. Inā paha e hāʻule aku koʻu poʻe kānaka, ko Nepai poʻe, i loko o ka hewa a ma o kekahi mea lā e ʻānai ai, a e ʻānai, ʻānaʻi, ʻānai ʻole, ʻānai, ʻānai. ʻĀnai ʻole ʻia ko Lamana poʻe. Na ka Haku ke Akua e mālama i kekahi moʻolelo o koʻu poʻe kānaka, ʻo ko Nepai poʻe. Inā paha ma o ka mana lā o kona lima hemolele i hoʻopuka ʻia aku ai ia mea, ma kekahi lā aku i ko Lamana poʻe, i kaʻi i kai ʻia mai ai paha lākou i ke ola. Kaʻi? I kaʻi ʻia, kala mai. I kaʻi ʻia mai mai ai paha lākou i ke ola. No ka mea, ua makehewa ko mākou hoʻoikaika ʻana i kēia manawa, e hoʻihoʻi hou ʻia lākou i ka manaʻoʻiʻo. A hoʻohiki aʻela lākou ma ko lākou huhū, inā he mea hiki, e hoʻopau loa lākou i ko mākou mau moʻolelo i kākau ʻia, a me mākou pū kekahi, a i nā moʻolelo a pau nō hoʻi o ko mākou poʻe kūpuna. No laila, no koʻu ʻike ʻana, ua hiki i ka Haku ke Akua ke mālama i ko mākou mau moʻolelo. Kāhea mau akula au iā ia, no ka mea, ua ʻī maila ʻo ia iaʻu, ʻO ka mea āu e noi mai ai ma ka manaʻoʻiʻo, me ka paulele ʻana hoʻi e loaʻa ana iā ʻoe ma ka ma ka inoa ʻo Kristo, e loaʻa nō ia iā ʻoe. A he manaʻoʻiʻo koʻu, a kāhea akula au i ke Akua nāna e mālama i nā moʻolelo, a pelika maila ʻo ia iaʻu, nāna e hoʻopuka aku ia mau mea i ko Lamana poʻe i kona wā kūpono. A ua ʻike au, ʻo ʻEnosa, e like auaneʻi ia me ka pelika āna i hana mai ai, no laila, ua maha kuʻu ʻuhane. Mahalo nui no ka heluhelu ʻana i kēlā mau mea. Um, ʻike wau lōʻihi, akā waiwai kēlā mau manaʻo um, āna i hāpai ai. A no laila, um, kēia mau nīnau ʻelua, pehea au e hoʻokāʻoi ai i koʻu pule ʻana? A i ʻole ua paʻē mai paha ka leo o ke Akua i kou wā pule e like me ka um, ka pane ʻana o ke Akua um, iā ʻEnosa ma kona wā pule. He manaʻo paha ko kekahi no kekahi o kēia mau nīnau? ʻO kekahi mea aʻu i manaʻo um he waiwai mai nā paukū a kākou i heluhelu ai um ke pule kākou um he mea nui ke ʻano o nā nīnau um e noʻonoʻo Um, ʻo ke ka-, uh, ma ka paukū ʻehiku ʻōlelo, e ka Haku, pehea lā ia i hana ʻia ai? Um, no laila, ke ʻimi noiʻi nei ʻo ia i kekahi ʻano haʻina e kōkua i kōkua iā ia. Um, a no laila, um, a pēia me kona hoʻolohe pū i ka ʻuhane. So, um, you know, hoʻomau ʻo ia a nānā hou i ka paukū ʻumi. A ʻoiai au e ʻāʻumeʻume ana pēlā ma ka ʻuhane, aia hoʻi hiki hou mai ai ka leo o ka Haku, no laila ka i loko o koʻu naʻau, no laila, mea nui ka maʻemaʻe o ka naʻau, ka hiki ke hoʻolohe pono i ka leo o ka Haku, inā nui nā mea e ālai ana i ko kākou um kālele a uh kia ʻana i i kona leo, i kona makemake e e mea e paʻakikī, ʻaʻole paha uh e e lohe ana i ka pane mai ke Akua iā mākou e pule ana. ʻAe, pololei, mahalo no kēlā mau manaʻo. A no kona pule ʻana a pō ke ao a ao ka pō, hiki iā kākou ke hana i kēlā, ʻaʻole paha pono e noho kukuli no kēlā lā holoʻokoʻa, akā hiki ke. Hoʻomau i ka pule ʻana, ka noʻonoʻo ʻana i kēlā i loko o kākou no ka lā holoʻokoʻa, ʻeā. Keu hoʻi no nā mea nui, ʻeā. Um inā he nīnau nui, he mea nui e hiki mai ana a um pono e e ʻimi i ke i kekahi leo aʻoaʻo mai ke Akua mai um e hoʻomau i kēlā pule ʻana i loko o kākou um i loko o kā kākou mau hana. Um he manaʻo kou e no kekahi wā paha i pane ai ke Akua i kou pule? Ua noʻonoʻo wau i ka nīnau ʻekahi. Okay. Pehea wau e hoʻokāʻoi ai i koʻu pule? Pehea kākou e hoʻokāʻoi ai i ka pule? Um, kekahi manawa ʻo ka pule, noʻonoʻo kekahi o kākou he, he hana e hoʻokō ai, a laila pau. A noʻonoʻo wau, kekahi manawa ke pule ke kanaka, ʻano lōʻihi ka pule paha, akā, noʻonoʻo wau i nā mea maikaʻi i loko o kāna pule. A pehea, um, pehea wau e hoʻohana ai i kēlā, kēlā mau manaʻo i loko o koʻu mau pule hoʻokahi. A ka pule ʻana ma mua o ka hiamoe ʻana, ka pule a no ka hoʻomaka ʻana i ka lā, um, Mm. Yeah, hoihoi, hoihoi wau i, i ka lawena o ka pule paha. Mm. Pono kākou e, e akahele i, i kā kākou lawena ma ka pule ʻana. Yeah, maikaʻi kēlā. No ka mea, kekahi manawa, keu hoʻi ka, ma ke kakahiaka, nui ka hana, mm -hmm. lohi paha, a laila. Oh, pono e pule, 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 a laila, he pule. He pule no ka hana. No ka hana, ʻeā. ʻAʻole paha he mea ʻo ka, ka ʻoiaʻiʻo, mm. he wā e, e hoʻomaha ai a noʻonoʻo ʻoiaʻiʻo me ke Akua. i ke Akua a Yeah. me, a me kona mahalo, ka, ko kākou mahalo ʻana iā ia no, no nā pōmaikaʻi like ʻole mm. ma ko kākou ola. A ua ʻike wau, noʻu ka hewa no kēlā, a kekahi manawa hele a lohi, a laila haʻi wau i ka ʻohana e e pule kākou, akā he pule wikiwiki ma kekahi ʻano ma muli o ka lohi, a ʻaʻale wau hoʻomālielie iaʻu iho a noʻonoʻo ʻoiaʻiʻo i ka pule ʻana a me ke kūpono, a ʻaʻale no ka hoʻokō i ka hana wale nō. So, ʻo ia kaʻu i noʻonoʻo ai no kēlā nīnau mua. Akā, ʻo ka nīnau ʻelua, ua ʻike leʻa wau he mana ko ka pule. He ʻoiaʻiʻo kēlā. Ua ʻike wau i nā ʻano hanana like ʻole, ʻaʻale hiki iaʻu ke wehewehe ma muli o ka ikaika a me ka mana i loko o ka pule ʻana. A kekahi laʻana, ua maʻi loa kā māua keiki, ka muli, ka muli loa o ka ʻohana. A hopohopo nui wau, komo ka alo, aloahi like ʻole i loko oʻu, a no ka mea, ua noʻonoʻo e hala ana ʻo ia ma muli o kēlā wā weliweli a pōʻino. A hoʻomaka ka wahine e haʻi iaʻu, e, e hāʻawi, e, e pule, pule kāua i kēia manawa. Ma hope o ka pule ʻana, a pule ʻoiaʻiʻo, no ka mea, hopohopo loa wau i ka pōʻino, ua, ua pau kēlā wā. Ua pau kēlā wā uh, makaʻu i loko oʻu, a ua ʻike wau i kēia ʻano, uh, kēia ʻano laʻi i loko oʻu. Uh, Pēlā nō i ʻike ai, nui ʻino ka, ka mana i loko o ka pule ʻana. A, a mahalo wau i ke Akua no kēlā. Yeah. Mahalo. Kākoʻo. Yeah, mahalo i kēlā manaʻo o ka pule e hoʻokō wale i ka hana. He mea nui kēlā um no no kākou a pau e hoʻomanaʻo ai. A maikaʻi ka pule, ʻeā? Um ʻoi aku ka maikaʻi e pule ma waho o ka pule ʻole. Um eia naʻe ke ʻano uh o ka hana ʻana, ka hoʻomākaukau pono ʻana i ka wā um e hoʻokaʻawale iā kākou iho e mea um hāʻawi i ka hōʻihi a ke Akua. Iā iā ʻoe e walaʻau ana iā haʻi inā ʻole me ka wikiwiki ma ka ʻaoʻao, ʻeā, ʻaʻole paha ʻoluʻolu kēlā. Um, no laila, he mea e e hoʻomanaʻo ai. Akā, um, iā iā ʻoe e walaʻau ana, um, ua manaʻo pū wau, ua hoʻomanaʻo wau i kaʻu um muli loa. Ua ʻaneʻane piholo ʻo ia ma ke kahakai. Ua ua lilo ʻo ia um no kekahi wā ʻaʻole wau i manaʻo e ola hou ana ʻo ia no laila um ua loaʻa kekahi mau ʻānela uh kekahi um uh kauka um, a i ʻole kekahi kahu mālama um, uh, kiaʻi ola ma ke kahakai me kona ʻohana a laila kekahi uh, he aha ia uh, kiaʻi kinai ahi. Aia lāua me ka ʻohana. Holo mai lāua me ke kōkua. Um, akā, ʻo ka pule ka mea i ʻano kōkua nui. Ua hiki mai kaʻu kāne, ʻo kāna hana mua, hāʻawi ka pule, a ma hope mai ua uh, puka mai ka wai mai kona uh, waha. A ua ola ʻo ia. I was like, oh! A kekahi uh, uh, lālā o ka ʻohana, ke kāne o kaʻu um, hoahānau, uh, ʻōlelo, ʻōlelo mai ʻo ia, no ke aha lā wau, aia, aia ʻo ia e kū ana, no ke aha ʻaʻole wau i hāpai kekahi ʻano leo pule ma ia wā. No laila, ʻae, he mana ko ka pule, e hoʻōla iā kākou. A no laila, ʻaʻole hiki ke poina ka, uh, he mea nōhie loa, akā ke uh, hana me ka um, haʻahaʻa o ka naʻau me ka ke kāhea ʻana i ka Makua lani e kōkua mai, um, e kōkua mai ana ʻo ia. ʻAe, pololei, mahalo. Mahalo no nā manaʻo i hāpai ʻia. Um, ʻae, ʻike nō wau he mea nui ka pule ʻana, um, ka hoʻomanaʻo ʻana i ko kākou ʻano naʻau ma ka lawena ma ka pule, um, a me ka lohe maikaʻi ʻana i kēlā leo um e alakaʻi ana iā kākou. No laila, mahalo nui no um nā manaʻo i hāpai ʻia. Ua pā koʻu naʻau, ua piha koʻu kīʻaha um mai nā manaʻo. Um, ʻae, a ʻōlelo wau i kēia ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui e Pōmaikaʻi no kēlā haʻawina e kōkua ai iā kākou e hoʻokāʻoi i ke ʻano o ko kākou pule ʻana, ka hoʻomanaʻo ʻana i ka lawena, um, a no laila, e nā hoa Kula Kaupaki, mahalo no ko ʻoukou hele mai ʻana a e komo pū ana me mākou i kēia lā, kākou, uh, mākou nei, nā hoa Kula Kaupaki, uh, e like me ka ʻōlelo a Pōmai ua hoʻopiha ʻia nā kīʻaha o kēia lā, a no laila e uh, pani kākou i kēia uh, kēia Kula Kaupaki me ka leo pule, a uh, naʻu e pule pani a i ʻole nā pule. Oh, e Mahalo e Kalani. Hoʻomana kākou e ke Akua mana loa. Nui ko mākou mahalo iā ʻoe no kēia wā i ka hiki iā mākou ke ʻākoakoa mai ma kēia ʻenehana, a no ka walaʻau ʻana e pili ana i ka hoʻoikaika hoʻokāʻoi ʻana i ka pule ʻana. A nui ko mākou mahalo piha iā ʻoe no nā, nā pōmaikaʻi o kēlā lā kēia lā, a, a me ke ola a, i loko o mākou. A e ʻoluʻolu e hoʻomau i ka pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou a ka, ma ke koena o kēia lā pule nei, a, a i mākaukau nō hoʻi mākou no kēia pule e hiki mai ana. A e hoʻoikaika mau iā, i ko mākou mau olakino, ikaika nō hoʻi, e kōkua pū i nā kānaka i ʻeha a maʻi, a e hoʻopolapola koke mai i ko lākou kino. Eia nō hoʻi kā mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 A hui hou kākou. Mahalo. Mahalo.